Nimba na oras yung manen papagayam, itaro kung daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Tinaudya pa nakakita ka ni Onesto. Italaang manan akayat ko kasarita. Mahiliw akong kankwana. Kat masapol nga ramidak na ito eh. Ay. Lisbeth. Oh, Onesto! Maputbutin kan sa? Sa dino dayan mo? Madama akagman maniho ito agaling ti cellphone ko. Adda kidawakan ka. Umay ka dito yung mansion. Lisbeth. Mabuting ka di kanya kon, manong Onesto? San ka matin nga maumay dito yung mansion? Ato ti kayat ko ngay bagakan ka. Ngam no saan nakapatgan? Saan ka apilitan? Agsarita talangan iti opisina inton bigat. Lisbeth, umay kan mang opisina inton bigat? Awan matyar aramidak dito yung mansion? O anya, manong Onesto? Sino ti kadgam dito mansyon? Agmay may saklaan. Ay, adagayam ni manong Benji Tirwar. Diyak matamo no sa dino tinapanandadati kad manong Tiyak. Kasta ka di. O sige, manong Onesto, depil ko to cellphone. May amon dyan na ibagak. At kita tantulangan ni di opisina inton bigat. Kampay iti. San ko apilitan nga umay dito? Masapul nga umay ka. Masapul nga umay ni Onesto. Nas ka na paligyak ti planok. Sana balin ang bumabati pa nagkita na kanyak. Tati na patag, maagaw ko ka ni Adelfa. Kung saan ko apagustuhan ni Lisbeth? Ang mga numapasakitan lao na yan. Kat anya manan ti aramidan na kini Adelpa. Diyak kayat ani Adelpa ti agikaro. Saan namot nga ta ang mapanunot timang sulisog kanya. Adamot ni Benji. Kan amangan no dumtengton damang jak kan Sir Amir enton madamdama. Jak ipalubos ang masikapan nak ni Lisbeth. Jak kayat nga agsangit ni Adelpa iti kamaudyanan. Patgam nga minan, tinabayagan na kidkid daw aking kanak. Agbakasyon kan. Talaga planong tagbakasyon, amag. Kaputan na kayat ko ang madugtan. Kaniya day jay? Diyak pa'y lang may bagay ka dayta. Kansan kong amo, no niya nga daw ti kandak to dita. Basta dak tulatan. Kayat mo ka di kasarita ni Adelfa? Wandatang, ipasublat yung man kini Adelfa ti cellphone. Ay, Adelfa, kasarita na kakano ni mamang mo. Umay ka po. Kabayakan di pa nagsalsalita tama nung Onesto. Agi nung tapaylaan. Toast? Saan ka pa'y gaya managsardeng anaginom iti nasangar, Lisbeth? Pabaynan na ka di? Italaan. Sige, Lisbeth. Pagustuhan ka. Okay, another toast. Agyaman naklahon ay manong Onesto. Nakasingsingpat ni Adelfa. Kat nasingsingpat ngam siya. Saan ka di? Iso saan ka mababalaw? Nung apay nga ay ayatem launay. Akwak. Kado tinagbidotak. Kat agbababawiak. Saan ko makakastoy tinagtungpalan tibiyak ko? No sana nagsinadada di kan mami. Lisbeth. Inawis ka tadanggayan na nga uminom manong Onesto. Kaputan na sakit tinakap ko. Nagdamdamag ni mamang may panggabi di trabaho kamang. Kinumusta na ti panakilangan dagiti padak na empleyado kan dagiti akin kuko iti kumpanya. Amangan,
Nuhadda na ibaga ni Leslie keng kuana. Panag ko nakatawan, amang. Nagsarita kami langit ay malam. Ay, amo, nukasano nga gunget ni Victoria. Sapay la ko mata patuloyan ni mamang ti agawid. Isumton ti panagpudnukan ko na. Ngamno kas pagarigan ta sa bali ti pakaamuan na. Barang no day ta ti pakapilitan na nga agawid, ama. Nakagaskas at ako maonesto. Milyonaryo ti amak. Agmay may saak nga anak. Manipod kinaubing ko. Diyak na rin na. Di maipatag. Saan mo kumaasawan deta, Lisbeth? Ipatpatag na ka ni papang mo. Nasay-saya at lakuman nung nagpalinak akas ka ni Adelfa. Ano siya kuman ni Adelfa. Tapos siya tinayat mo. Nabartag ka, Lisbeth. Saan mong amo ti bagbagam? Apay, adi nakabalan nga ayat honesto. Nakasagana kang baliw. Nanaskan may sukat ko sa amin na kinabak nang ni... Inagkanak ni Lisbeth. Mariknak tinabara kan nalamoy tabagina. Diyos ko. Iliklik na kumait sulisog. Itay payag gawawag. Agkan na, honesto. So, padam di arakop ko. Nakasagana ka mangipaay, iti amin ko kan ka. At danda sa Ramir. Lisbeth, batanak. Induranak? Urihan niya gayam ti aramidak. Di naklat na kabalan nga ayatan. Honesto, kung gayam ti imbaga ni Benji kanya, agda ka. Lisbeth, nabartik ka manen. Nagadun ti nagawangam. Ananawa, sana ka din ng... Anak, manong honesto. Uri pag kanito lang ti kadam, pinaragsak na. Anya ti kayat masawan, Lisbeth? Uri ni manong honesto dad, nabartek. Manong honesto, agan anat ka. Ang mga namadiskrasya ka. Narigatan mo, sana matuloy ti kasaryo kini Adelfa. Lisbeth. Sige, honesto. Agawid ka. Siya kung ti makaammo kini Lisbeth. No saan mo akabalan? Ipamanehom langan kini Benji tilugan. Kat iba ti Monte Cocchem. Saan, sir? Kabaalak tag manihom. Saan ako na yan nabartak? Sige, sir. Umay kan, Lisbeth. Itulnog ka ni ti kwartong. Umay kan. Ibatanak dad. Kabay lang ti magna. Naragsaka kita. Gaputay may ni honesto. Sige dad. Bayan ka ko. Naragsak ka nun ni Lisbeth. Gapo ka honesto. At dangata napasamak da. No kas pangarigan kas ta tinapasamak. Masapon na ikasar na ni Lisbeth. Awanan ti problema. Itapay lang. Masapul nga agrampakak. Wat talaga yan ti masapul tayo kaya ababae. Uray at daak dito yung Manila. Dakil ti maaramidan ti kwarta. Tapno may pamuspusak ariribukin dagiti agama. Makamot na niya ti pagtungtong palan. Basta makapalasan. Kasi di nang manlamalagit nga awagan ni Amir. Ay, ni honesto gayam ti awagan. Awan kayam ti bag ko iti abay ko. Nabatik sa amin ti kotseg. Ay, muna ta. Marik nga akong ti bartek ko. Agkinkintaygak pailaan. Kasladyak mamati. Akabaalan ni Lisbeth ti mang sulisog kanyak.
Kasanon no saan nadimtang ni Sir Amir. Bueno nadatnan na kami ang nakaarakop ni Lisbeth kanyak. Tidakas na nung nagparbo ni Lisbeth. Kat ipilit na nga agkasar kami. Anya nga ta, rumbang nga tang ipudnok kini Adel pa daytoy. Ni Madam Margot. Rabiin. Umawag pa ilaang. Hello? Honesto. Nasayaan ta siriring ka pa ilang. Amo, nasakit pa ilang tinakam ko gan ka. Dandani ako na tayo gapugan ka. Sa kalpasan na, arig na nga imbasura na ko ni Amir. Noon niya man ti problema yo kini Sir Amir. Sana kay ramraman. Amo, ngagpatpatay launay ni Lisbeth kan ka. Kanuray ni Adel pa. Karaman, aralipukat tayo amin. May sapay dito yung Madam Margot. Nung anya ko mati maaramidan na. Kat adda ije Manila. Malaksid, no kilat adumtang akas iti inaramid na idi. Ti problema kada Adel pa kan Lisbeth ta si kaswag. Karigapak ti mapanit ti opisina. Tung palit yung bagak ka ni Honesto. Hindi kalman. Sa nalaki ti anam naman da ito eh. Ni daddy ngamin. Nung sana dimtang, nagbaligyak ko man ang sulisog ka ni manong Honesto di Rabi. Hanam sana bade. Babaan da ito ang napanunot ko. Kabala ka dadaalan ti relasyon ta ka ni Adel pa. Nagaray kagaya man, Lisbeth. Mamikat kan. When dad, inkarit ka ni manong Honesto di kalman na sumuri ka kay ti opisina ita. Oh, maragsakan na klaunay ang makaamoy tinayta. Ang kabaalam ka din, nabartag ka Rabi eh. Kabalak dad. Kan kayat ko, pagsublian nyo ni Adelfa iti opisina. Anya, Saan kayo mamati timbaga, dad? ang awan ka diti sa bali apang panggapam, Lisbeth. Awan, dad. Naragsaka kon. Di uray pa agkasarton da Adelfa kan Honesto. Dumarayak pa ikit di ay iti kasarda. Nagsapa ka may dito kasirak, Benji. Nagkapi ka din. Intagay magkaldo iti karinderya. Ada na patag nga ibagak ka, Sir Ernesto. Binilin na kami ni Sir Amir. Asukunak ije balayda. Taapay ka no? Maragsakan ni Sir Amir ang mga opisina kanon ni Lisbeth itangal daw. Nagkari kanon ni Lisbeth ka, idi kalman. Juan, imbaga na day ta idi inawagan nak. Ta inawis nak ang mapan iti mansyon. Kat da ito ti pakasid daawam, Ernesto. Uray ni Sir Amir, kat nas daaw. Pasubsublin na ni Adel pa iti opisina. Benji. Kasla saan anak kapapati? Saan ka di? Panagkunak. Adadakas apang panggapan ni Lisbeth. Agyaman na kiti dayta na amakin ka. Saan mo nasukunan ni Adel pa? Siya kundi makaamukin ko na. Pagkuyog talaangan, masapul atong palak. Noan niya tinaibilin kanya. Ay, timat kutsi ni Amir da may sa Honesto. Ni Benji tinagmaniho. Nagkuyog kami ta imbilin kanon ni Sir Amir. Asukunan na kanon ni Adel pa. Ha? Ay, Tapay ka no, Honesto. Pagsubsublin na ka ni Lisbeth iti opisina. Kasla saan ka mamati? Dimagas ni Benji iti pagkasiraak. Kat deta timbaga na kanya. Nagkuyog kami kini Benji. Taada na patag ng ibagakin ka. no kasya. Panawang kayo pa ilang arod. Sibugak man dagiti mula ka na tang itilikot ti balay. Ay na, di na natudsuduan sa sibugak. Adel pa. Magago na. Pinaayaban nak ni Lisbeth iti mansyon da idi kalman. Jak mo makayat. Tadyak kayat nga adda masakitan ka. Sana ka nagbidot iti atap ko. Anya nga atap? Idi nabarto ka ni Lisbeth. Pinanggap na kang arakupan. Anya? Dandani kagaya man na sulisog. Pakawanan na ko ma.
Jak kay tagulbud kin ka. Inkarigata ti saan apasulisog kin ni Lisbeth. Gaputa jak kayat amasakitan ka. Ni Madam Margot. Mapay nga ta. Hello, Madam? Kumusta kan, Benji? Nasayat mo at Madam. Namin anon, anapan kayo dita Ilocos kini Amir. Inaldaw ka, iti opisina na. Awan ka diti magustuhan kadag iti empleyada da. Nagpipintas na. Saan na kahit ni Sir Amir nga agaro magkadagiti empleyada, Madam? Imbaga na kadigan ka. Kat ni Adel pa, saan mo akursunada? Saan nakalaki ti apagungtan ni Amir? Tamakatulong ka no kwa iti panagsina da Adel pa, kan honesto. Anya ti kahit asawan ni Madam Margot. Adala kiti kayat na asawan. Wino, telewan na. Oh, apay agi ka makatimag, Benji. Ay, kasta saan ko pa ilang ang mapanunot dahi ta abanag, Madam. Wano, inidop na. Adda nga ta nakaibagakin ko na. Ang asino ko ma... Ay, saan ka kadi pa yan nakasugat? Matagtikadan nga gururay ni Benji. Nagawid ka no pa lang, tapnasan ang matagtakan amang. Mabalinak matasobyan. Ay, ti pagsidawak. Apay pinasukon da ka bailang. Inawagan da ka lakuman. Kabailak mo ti mapanay opisina. Nasaya no pagsublin da ka opisina. Naglaka na nagbabaway ti panunod ni Lisbeth. Sige amang, mapanak na rodan. Ay, akananad ka kuma. Di ka matulungan. Magtala ka kini Onesto asan nakabaybayan. Apo, kanapinta. Madanon kayo gayam kini Onesto dito opisina, Lisbeth. Anya ti makunama, Delpha. Maragsakan ka kadi? Ta nakasubli ka na mga opisina? Kasla, sa anak pa lang. Sana nakapapati niya. Di ka kadi agyaman? Agyaman ang launay, Lisbeth. Kasla mapilpilitan ka. Onesto. Apay di ka makasao. Nakasagana ka din? Lisbeth. Nakapagpakawan ka din ni Onesto kan ka, Adelpha? Ang mga nusaan mo nga mo ngay may mansion ni Derabi. Kat gapoy di pa nakabartet mi, adda na pasamak kada kami. Huwag no ka kita, Onesto. Saan? Anya ti makunama, Delpha? Siya kumati dumaray iti kasaryong. Si kamat gaya man ti dumaray to iti kasarmi kini Onesto. Adelpa, saan ka kumangagsangit? Nagsarita ta itayan. Sir, adda kami iti salas ka ni Lisbeth ididamtang kayo. Awan tinapasamak iti nagbaatan mi. Jak kabaalan agundawayan ni Lisbeth. Dakkel ti panagraam ko kada kayo. Albod! Ginundawayan na ko, Nesto. Inarakop na! Sikat ti marakop kanyak, Lisbeth. Inarakop na. Albod ka! Mabit lang, Lisbeth. Saan ka ako na? Ipatatag ka! Ang karumar dito opisina. Jak kaya't amaamuan na giti empleyado nga at dariribok dito unag ti opisina. Kakurgura ka, Adelpha! Saan ka na kaya't makita, Onesto? Ipagkalag ka! Tungkalan na, Lisbeth. Saan karumar dito opisina? Sige, mapantay ti private mo. Ijay tang agsarita. Onesto, ipanaw mo pa lang ni Adelpha. Agsarita ta na imbag inton madamdama. Tupay nga damaamuak. Nalimot matgayam ni Benji. Anya nga tati aramidan ni Lisbeth. No maamuan na dayto. Maadaan nga ta itinamnama. Nga ibawing ni Onesto tiliknanakan kwa na. Mabiit lang. Rumbang ka di dayto nga aramidan. Makammo ditan.
Basta riribukak ida. Kabayatan ti panagpapas ko iti denan, Dominic. Apay nga insardeng mo ti kotse, honesto. Saan ang mabali na makita da ka ngagsangsangit iji project site? Adelpa. Ni Architect Del Rosario laang ti makaamo iti problema. Ket nagkari ni Sir Amir nga awan ti sabali ang makaamo. Tsak magawitan na kitilwag. Masaksakitan na. Awan ti rumbo nga pagsangitam, Adelpa. Jak nagilimod ken ka. Inarakop nak ni Lisbeth. Pinanggap nak nga sulisugan. Nasakitanak. Gapot ay tinalao sa panagayat kan ka ni Lisbeth. Imbaba na ti kinatao na. Sumardang ka kuman nagsangit. Ulitan. Agpada kami ababahay kin ni Lisbeth. Sigod na kakurkura nak. Asidog ti pusok kan ko na. Numabalin. Diyak kayat nga na masakitan kada kami. Agsasaibag ni Lisbeth ang nakapaklabit kama nito'y private room. Madudog tiriknak. Mabalin ada ka sa nga asawa. Kaya may sak nga mga awan sa bali at arigagay ko. Saan at ibagragsakan ti anak. Ay, ate ko na ni honesto. Nga mapay nga uray anya taramitek. Diyak kabala na tagikwan. Nilata dilpa ti ayayatin na. Lisbeth. Napayat. Anya ti rupak nga isarang ko kini honesto. Kalpasan na sinulisog ko kat saan naglata maayat. Anak ko. Kasi kadit ikasaam ti agayat. Namapaya siya pa'y ti agsagaba. Siya kuman ni Adelfa. Nagsarita kami kin Elizabeth. Honesto. Pinaitulnog kon kan Jackie di mansion. Sir, jak amo akas jeti panggap ni Lisbeth. Ti amok mo talaga nakayat na. Ti makikapya kini Adelpa. Saan tan naglino ko pa eh? Masirib ka. Kalpasan tinapasamak yu iti anak ko iti rabi eh. Namnamaam ka di pa'y akayat ni Lisbeth nga agsubling ag trabaho. Sikat ti aking basol iti amin. Kas naibagak kada kayo. Dakkal ti respitok kada kayo. Jak kabaalan agundawayan ni Lisbeth. Saan lang na dito tigapuna? Saan ka di? Saan mo akabaalan nga ayatan? Ngam kalpasan ti amin. Adda ka di pa'y rupa ni Lisbeth nga iparang nakin ka. No dimngag ka kumakanyak. No saan ka kumaapi na iturayan iti posong. Awan ti kastoy a problema. Nunam namaan nyo, adya kon makapagtrabaho na imbag. No anya ti pangnadang nyo. Si pupuso ak ang mangawat. Anya ti kayat mo asawet. Karkaritan nak. Pagkarkarit mo nila kay Sigmundo. Anya ti pagtultulagan nyo, ha? Awan ti pagtultulagan mi kini Mr. De Los Reyes, Mr. Rodriguez. Saan tayo ko mga iramraman? Saan asyak ti karkarita mo, Nesto? Saan nakpay unay nga am mo? Di mo ammo no anya ti kabaalak nga aramidan. Ha? Saan mo pa'y anak kita no kasano ti panagpungtot ko? Hindi pa lang atyak maawatan. No apa na siligtirik na kini Lisbeth. Kunak na nakasakanak iti anyaman ang mapasamak itay. Kalpasan na nakapagsarita kami ana imbakin ni Honesto. Ngamasaan ko na ipturan ti sa amarikrik-nak. Masaksakitan na klauna iti mapaspasamak iti nagbaitan may kini Lisbeth. Diyak kayat nga da masakitan kada kami. Nga
Gamno ipabusoy ko ni Ernesto. At ada siya ti masakitan. Kanamok ang masakitan lang ni Lisbeth. Gaputa saan akabailan nga ayatan ni Ernesto. Ninamnamak ang madadal kong ti relasyon da Adelfa kan Ernesto. Ngam napayak. Manyalangan tiyanta kan ni Adelfa. Kagurak na niya babae. Lisbeth, saan mo na itrangkat rita o ti kwarto? Iso asimre kaklatan. Dad, pinaybayan daklat ako man nagmaymay sa dito'y mansyon. Kinasarita ko ni Ernesto. Please, Dad. Saan kayo nga istorya ti may panggap kini Ernesto? Kaputaawan ti maramidan nyo. Babae na kuna yan ni tinapasamak, Dad. Sumarden ka, nagsangsangit. Kagurak ti panagarubos na gitilwak. Ngamjak malabdan. Kaya't kunti matay. Saan ka ngagsaw? Asim. Anya taramidak, Dad. Bilinak ni Manong Jack. Tapatayan na ni Adelfa. Saan? Saan ka ngagbalin na kriminal? Natay ni Rosel, gapukanyak, Dad. Saan na dahi ti solusyon? Iso ajak ipalubos nga adda matay, Lisbeth. Nilislit ang turong rito. Hapay nga ta, imawag ka di manan ni Victoria. Talagan siya nga dumandanon kinkwa na may panggap kin Adelfa. Di pa ilang amin sumangpad, tapno iliwan na kami. Kinasaritak nga may ni Adelfa agam abangan wad at nangagsagabat ti apo ko, nga po kan Victoria. Ay, dahil sa dililiwa ka mga gangkang ka, Victoria. Sapay kumata, agawid ka, nangagpaiso. Ang bakasyon naglaang tata. Agtali na idakto iti lugar tayo. No nakasagana ako iti planong iti farm. Kung nagngamin na nakapagtulag kayo, nitigayam mo di. Naglakamot na nagbaliw ti panunod mo. Napintas nga ti Jaya ni Manang Madeline, tatang. Mabain na ka ng pahikan ko, na. Kaano nga rin ti sangbad mo? Dahil tati, saan ko ang maibaga kada kayo, tatang? Kaya't na kami kadya sorpresahan. Ay, nakasaga na matkit din na ni Adelfa. Nakaturo ka kaya. Kalpasan tinapaot ang panaginilimik ni Dominic. Dak pa insera ti butika. Aw-awagak ni Lisbeth. Di sumbatan. Oh, ni Amira. Kasanong tayo doon. Kasano ko maam-amuan na ti mapaspasamak kanya. Hello? Sa dino ti ayan mo? Mailiw ka matlagayam kanyak. Kunak no saan na kun amalagip nga awagan. Awawagam ni Lisbeth. Apay. Awan takas na awagak. Talaga ka di, adimon kayat amakibiyangak. Siya kon ti makaambo ni Lisbeth. Tabiyag mi, ti masaknan iti daytoy Margot. Awan ti problema ka, Amir. No addaman problema ka. Sika. Nagpuntot ni Sir Amir. Adelfa, gapot abi na balaw na. Abasol ko kanod dagiti mapaspasama. Diyak nagawidan ti riknak asin mong bat. Kit imbaga, anak kasaganak ang mga wat iti desisyon na. Nupat yan na, asaan ako na makapagtrabaho ana imbag. Nagpakumbaba ka kumalangan. Sana mabalin adyak sumungbat, Adelfa. Sinupring ko ti bilin na. Gaputapay na iturayak iti puso. Nakaritak ka no, taad dapat panakgal ko ni Mr. De Los Reyes. Agat atap gayam nga da pagtultulagan mi kanila kay Sigmundo. Honesto, kasano no pilitan na ka mangi kasarki ni Lisbeth?
Saan na mabalin nga ramidan data? Gaputawan tinapasamak kada kami kini Lisbeth. Nagparbo ni Lisbeth. Kabaliktad itipod no anapasamak. Kadakkelan abidot ni Sir Amir. Naipilit na, ti panangikasar ko kini Lisbeth. Saan tumatlang anaragsak ni Lisbeth? Anya ti aramidam? Dangram? Saan ka kadi amasyan? Saan arumbang day tang aramidam? Jak amo ti agdangran Adelpa. Ad-ada masakitan ni Lisbeth. No agdin na kaming agasawa ajak met ay ayatan. Pangaasim. Nukas pagarigan lang. Sursuro nga ayatan ni Lisbeth. Katawata makaspod no nga asawam. Adelpa. Nasakit man. Ngam saan tayo nga amo na niya tigasan. Ang mga nuda kayo matlangkin ni Lisbeth. Tinaikari iti tunggal may sa Ernesto. Kung nga ni Margot, ajak amo ti mapaspasamak ken kuana. Agaluad langan no mapanagnagak ti amin. Nawayaak no kuana mangipatungpal iti nabayagan na plano ken ni Crystalline. Ket maagaw kon ti kinabaknang nila kay Sigmundo. Itaak no makapagpanakkel to pa ni Honesto. Kem ti plano ni Lisbeth. Urayak lang nagkintayag. Jak kayat ama isagbak niya Adelfa. Sir, ato yung tipulutan nyo. Kat ni Jack, umay kumamat makisango kadata dito yung roof deck. Agin inumdakin namang teban di tababa, sir. Ang mga no agdibas ka nung apumano ni Lisbeth. Wan gayam, binilin ko itay ni Jack. Saan na mabalin na maipatungpal ni Lisbeth ipanggap na? Anya day, sir? Mabit lang, Benji. Adda ka di ibagbagam kada Adelfa ken Honesto. Ha? Sir. Nasaya atakin ka. Saan mo kumaasayangan ti panagtalag ko ken ka, Benji? Panagkuna ka Delpa. Adan pamalpalatpadan ni Victoria. Iswadi na kayaat ng ipakaamo no kaano ti sangbod na. Kaya't nata kalatan. Nakasagana akon amang. No saan napaboran ti relasyon mi kini Honesto. Awanan ti sabali a pagpilyak. No saan ati ipabusoy ko ni Honesto kani Lisbeth. Ay, kabalam ka day. Saan ka di arumbang ngay laban niyo ti ayan ayat yaw? Bayan niyo amarik na ni Mamang. No kasano nga agsagaba. Ragsak na siguro ti awan mangipatpatag kanya kamang. Sana kayat nga agragsakak. Nasagad tinaka mo kun ni Mamang mo. Saan amang? Patpatgak ni Mamang. Uray saan nak nga ipatpatag. Mabuisit ka kay ang Margot. Saan naktatangain ka ang awakan? Pumutak kantong patong pagla ko man. Apa Margot? Nauray ko madlaan asong batang ti awag ko, Lisbeth. Saan ka nagpuntod? Agyaman ka pa'y kitni Tanya ko matipagyaman kan ka? Tangganak nga mi. Anya ti among, no siya ti makatulong ka, tapno ibaw ni Honesto ti panagayat na ka. Saan ko akasapulan ti tulong mo? Talaga langan niya. Kat naibagakan ka, asigod ano biya ni Benji ni Adelfa. Anya? Takasano nga amom dayta? Kita, uray addaak dito'y Manila. Ado pa'y latiam mo. Malagip mo pa'y day din na ibagakan ka nga addan nobya ni Honesto. Saan nakapinati? Sa ita? Siya pa'y tinakaduktal ang nobyo ni Adelfa ni Benji idi? Kasta gaya? Saan ka kadi amaragsakan? Ababaan, ikitulong ni Benji. Agbanag matlaang ni Honesto ken ka. Uri na tangsit kayo to kanyak, Tita Margot. Kanakuspagak kada kayo. Sige, agyamanak. Anya pa ti kayat mo mapasama? Awan, ikayat ko mapasama. Sige. Bastos at talaga ti agsyuman kanyak. Inidip na latan ti cellphone na.
Dapay ko maibakak. Awan nga tan, di baka na. Gusto matkit di day chay ng pagka na kanyak. Babaan di tulong ni Manong Benji. Ang mga nasyak tumatla di pagtungpalan ni Manong Onesto. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amo, kamaragsakan launay ni Elizabeth. Amo namat gayam tagyaman ti danga. Angam, di nalaam mo ti pudno a pangkip ko. Pasensya laangan ni Benji no may ramraman. Kabayatan a nariribok ti biyagda. Nawaya kami mat kini Dominic. Oh, kanayon ko nga arapa-apa ni Dominic. Natnagan a naman pinsan direk na kankwana. Anay ko, nagatlan na panaas. Nagututan. Anya da ito ya marikrik na. Sakyakin ko kay ti kumpanya Onesto. Di mo ibaga, asyak ti rumukmakin ka. Sir, noon na kay sawang akman iti saan na imbag. Pakawanan dak ko ma. Ngayon maawatan dak ko mamet. Amo ka masagnan kayo laki ni Lisbeth. Saanak ama babalaw. May saak nga ama. Kit awan sa bali at tarigagayak no saan at ipagragsakan ti anak ko. Sir. Apaya kaslagtok tiyad kang agsao Onesto. Agamak kakading nga damay sawang mo anyak magustuhan. Mabit lang, kakasaritak ni Lisbeth. Hello. Ang awag ni Benji. Saan nakasungsung-batang dad? Ada nang iba unakin kwa na. Ang mga nomad ang mga agmanmaneho. Kat nila masangon timang sungbatkan ka. Inawagan na kami ni Tita Margot, Dad. Aday baga na kanyak may panggap ka da Adelfa kan Manong Benji. Anya, may pangkapitan niya. Mabit lang iha. Honesto, mabalin ako na panawan. Sige sir. Panawan kayo pengarad. Oh, ita iha. Anya ti may papan kada Benji kan Adelfa. Nasayat mo nagsarita kayo kini Sir Amir. Awan maramidan ta, no sanyag pa kumbabakan kwa na. Gapot ta iso ti akin kuko iti kumpanya apag trab-trabahuan ta. Naan natin iti pan nakisaritak ken kwa na. Tamang no makaisawa nga kiti di na magustuhan. Apagbiit lang ti panagsarita mi. Tayo mawag ni Lisbeth ken kwa na. Malidayanak man na makalagip kin ni Lisbeth. Adda nagsaritaan da nga agama. Adi da kaya tamangag ko. Iso api na panaw ni Sir Amir. Saan tangam mo? Noan niya ti pangpanggapan da maipanggap iti relasyon ta. Agpungpungtot ni Lisbeth na saan nagkaamawagan, Benji. Kaslay gaggagaram ka no alikliklikan. Ni, apay kumaliklikak ni Lisbeth, sir. Awan ti amo kabasol ko kinkwana. Ngam, aday limlimod mo kada kami, saan ka di? Ha? Ay, anya day jay, sir. Nabayag kan ng empleyado. Kunak no napudno ka kanya. Di pa'y Margot kinakamuan mi ka ni Lisbeth iti daytoy? Talaga asaan kayo amawatan, sir? Sakbay nga agsarita kayo iti anak ko. Datapay nga mo na. Amok, aday to'y tumot lang, ti ibaganakin ka. Adakan ka, ti Tolberg, tap no mapilitan ni Onesto amang ibawing itirik nana kan ni Lisbeth. Naduktalan tan sa matan. Kasano naman ta? Ni Madam Margot nga ta. Napaulimag kan. Agayan ayat kayo gayam idi kan ni Adelfa. Naitalang, ti may bagakin ka, Benji. Ninton Lisbeth ti kasaritam, noan niya, ti ibilin nakin ka. Langam ti mariribo ka na dimta nga Adelfa. Kanya ka di mananday ta.
Diyak ka mo no kasano'y lawlawag ko kada kayo amang. Biniklikan ka no ni Sir Amir amangag ni Onesto tinagsaritaan da kini Lisbeth. At apag ang maipanggap kada kami kini Onesto dayjay. Ay, talaga, sanda mamingga. Pudno launa day tamang. Saan ngagtal na ni Lisbeth? Aging gaadi na maagaw kanyak ni Onesto. Ni Amir lang arod taking kukway ti kumpanya. Gagangang ikalikagom na ti pagragsakan ti anak na. Nukas ta kumamot ni Victoria. Pakaamon man niya ti mapasama kamang. Saan nanto pa yung laban ti kalintagan na iti amak? Tibukod kong tulakit din apagragsakan. Naging gaita. Diyak pa'y lamawatan ti amin. Saan ko napilit ni Victoria mangipod no? No apayasan nanging kamat ti bagina di nakasigog kang wana. Ngamsan naman nga tang ipalobos ngero rumanda ka. Sapay la kumaata kasta, amang. Idean yaman ngal daw. Maklatan tulangan. Inton kelat nga dyan ni mamang mau. Inasarita na kagaya man ni Daki, Manong Penchi. Amom, itay pa'y kumakalkalpas ni Tita Margot ng mawag kanyak akasarita ka itinalapat. Naamuan nyo gaya man. Ang nagbalin akaayan ayat ko ni Adelpa edi, madam. Ha! Nalimat ka mat gaya, Manong Benji. Nasiglat ka man. Napintas ni Adelpa? Nga mamay, asan kaya nagkatuluyan? Saan nakakinayat ni mamang na? Agad adal pa lang amin ni Adelpa edi. Takrot ka mat gaya. Kasala saan ka alalaki? Di mo pa ilakad din taray? Adda kumapay na aramidan ti inana no nasikugamon? Nudyak nagpanunot Lisbeth. Kat nagdarusudusak. Saan ko kumaanadanon da ito yung ayan ko ita? Ngam siya, timang bilbilin kan ka ita, Manong Benji. Subliam ni Adelfa. Itian niya aman na pamuspusan. Agawam ka ni Onesto. No agbaligi ka. Da kami kanta di ti makamo iti magastos yung agkasar. Tungpalan Manong Benji. Wano, ti ka sa pulam agatad. Nanaskan nga agbayad kan kanin daddy iti milyones. Aramidan na. Basta tungpal ka iti kayat ko. Apay kitaan nakitikasta, Manong Benji. Sa balinsa matitartari gagayam. Kunam nga ta, adyak masipsipot ang tipanangkit kitam kanyak no dantuma. Tika di bagik ti kayat mo, kasukat na, ha? Benji, nagsapa kan may imalati dito yung balay? Ang karigata kalinibasan na kita gama, Onesto. Diyak namin kayat amaamuandang ay may kakinasarita. Mabutang kan samat kan kadakwada. Diyak amo, no kasano ang nadoktalan ni Madam Margot ti relasyon mi idin Adelpa. Anya? Wan, Onesto, ni Madam Margot ti nakaamuanda. Kat agawag ka no ni Adelpa kan ka. Kasukat ti milyon akolta. Talaga nabilag da. Usaran dati kwarta tapno narigat latag sarsarita. Kan may isa, inramraman da kapay. Impodnok da ito kang ka. Gaputa napudno agayam, Onesto. Pagyaman ak, Benji. Urayan niya ti ibagbagada. Saan ko atong palan ida? Nakaitaak pailaan, Dominic. Kaslang kakapsot. Awan ti pagdanagam kanya. Nasaya atin tirig na. Anya? Agpa-doktora? Awan tinadagsan na sakit ko. Sumra ka kiti butik. Awagan kan tulangan. Sige, bye. Makaluha ak manan, Onesto. Inramraman da pa yun ni Manong Benji. Tapno matagik kwa na ka ni Lisbeth. Makagura ka da Lisbeth kan si Ramir iti dati yung inaramid da. Ngam saan dan tong agbaligi, Adelfa. Saan ka kumaagi mulay ti gura? Jak to pulos ayaten ni Lisbeth. Uray na bilag kan aro ti kwartada. Agdaw matay ti Marikrik na.
Masya na kitibagik. Masya na kinilisbeth. Mawatak mat ni Sir Amir. Nukas kumakan kuha namat ni Mamang. Kasaritak ni mamang mo. Basol ni Ma'am Margot. Nuan yaman ti panggap na. Saan na to kumamat nga inaramraman. Iti problema na kada Lisbeth kan Sir Amir. Pinjaya am ni Benji iti may sa milyon. Tapno umanugot ang mangagaw ka ni Adelfa, manipod ka ni Ernesto. Dakkel agatad, Daddy. Amo kakabailan yung aitad kini Benji dayta? Napatpatay ka siyak ti pagtungpalo ni Ernesto. Saan ka di, Dad? Kabalak nga ito. Ngam umdasen na kinasaritak. Dad, nasingid da nga gayam kini Ernesto. Napatpatag ka di pa iti panaggayam da ka ni Ernesto. No saan naga po kanya? Saan kumaanagbalin a tao? Injayak piti bagit kan kuana. Tapno manugot lang, Dad. Saan na mabalin na ita? Ura iti imatang ni Benji, agbalbalin kan anababa. Di kay kumagpungtot, Dad. Diyak matitid ti bagi kini manong Benji no bilang? Nila ang Ernesto ti makaikot kanya. Ngam, nung maarami ti Benji ti kayat ko mapasama. Isagot ko ni Marichu kan kuana. Anya na itan na mapampanunot mo. Ay, Dad, agmauyong aksan. Apay, kabutan niyo ka din ni Mr. Garcia? At ang tupay ay maramida ni Marichu na nabarte ka? Umayak di opisino, Daddy. Ngam, umuna kayo. Kami kirikot dagiti paspasamak. Kiramraman da pa yun ni Manong Benji. Nakakaasim. Ad-adala kagoranak ni Mamang. Adagayam text ni Camille kanyak. Nabayagan adi kam nakita. Nakita na kano ni Mamang. Si magbatan ni Mamang. Kasano nga taday tuyan. Naimbagabigan mo, Ernesto. Anyat pa nagkunam, bagay ko kadimit laang dahil suot ko. Bagay mo, Lisbeth. Nagkitingan ti kawas. Anya da ituin nga aramidin ni Lisbeth. Nabimpintasak nam ni Adelfa, saan ka di? Di ka makasao. Ang mga no kaya't nakakuyugan iti private room ni Tad. Imbili na ita, di na kaya't ti masinga. Kasarsarita na da kristalin kan Mr. De Los Reyes. Aha, agdada? Ang pungtot laki din ni Tita Margot na maamo na da ito eh. Sige, agsasarita talang arudan. Naktangan sandag iti sakak. Iti kaano man, Lisbeth. Pulos asa anak ang masulisog. Naimbagtasan na mo ni Lisbeth ngayon may ka dito project site. Kan pinalubusan na ka ni Sir Amir. Saan na masangon ni Sir Amir ti makisarita kan arkitek? Simbangpat ngamin ni Mr. De Los Reyes. Ket kadwanan ni Crystalline. Kimuyog ni Lisbeth kadakwada. Ernesto, nag-text ni Camille Itay. Nakita na kano ni Mamang. Simbangpat gaya. Sumuro tak iti balayo intul malam. Kasaritak ni Mamang mo. Agtugaw ka, Ernesto. Amang ano da ni Mamang iti salad na. Ni Mamang mo, Adelfa. Rimor iti kwarto na. Ada iti likodan na ni Amadino. Naimbaga malam yun, Nana Victoria. Simbangpat kayo gaya man. Nakita ti pa nagkuyog yung kini Adelfa simbangpat. Anya ti kata? Nagtulagan mi kan Adelfa dayto eh. Isya kung ti mangipod no kada kayo. Agayan ayat kami kan Adelfa. Balang kantis abot pa. Saan niyo kumatungkuhan niya, Adelfa? Saklangan ti tangran niyo. Mamang, pagkawanan tag ko ma. Karabangat ti agayat. Ayayatak ni Ernesto, Mamang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaktam ti arag mo.
Dagos la tinumbam. Si imatang pa ni Onesto Victoria. Basol daytoy alalaki. Nuapay anatong pak ni Adelfa, tatang. Pakawanandak ko, ma. Saan na basol ti agayat na Victoria? Ay ayatak ni Adelfa. Kaano pa yan? Agayan ayat kayo, ha? Kan mapiitlaan, tatang. Kung kaya man nga adan kaayan ayat ni Adelfa, apay asaan mo nga'y pundukan niya? Ako kabidot ko na ita. Pakawanan na kumanak ko. Nga madagapunan o apay. Ngayon limot miking ka na ita. Katsyak pa iti ating basol. Kasta ka diti kayat yu asawan. Saan nyo ko maapabasolon ni Ama Dinong, Nana Victoria? Basol ko ti amin. Onesto, kaano pa'y nga akayan ayat kayo kin ni Adelfa? Nabayagan. Kasubsubliyo pala di Australia iti. Kitaan nyo! Kasta ti kabayagan di panangilimod yung kanyak! Si kalalaki, pumanaw kan! Awan tirumbang nga pagsaritaan ta! Basta mo na isagit anak mo. Di na kaya't dirumwar ti silin na. Masya na kita pukok. Kat kaya't dakpay akonsensyaan, tatang. Karbangan na ti agayat. Adan iti umnong edad. Amin tayo. Karbangan tayo ti agayat. Ken payat. Nagayatak mo't itipot noon, tatang. Impay ko ti amin ko. Tati amok. Kat pudno nga ay ayatan nak. Di nagsikog ka. Apay, adi mo ingkamat ti bagem. Tapno'y takder na ti dayaw mo. No, saan kumadi magkal ni Adelfa, bastarda? Wan, naitao kan di makal ni Adelfa nga awan amana, tatang. Iti kinaado ti bapa iti ayop nga amana. Pamati kayo nga itakder na ti dayaw ko. Kinay kayat ko ti madayo. Tapno saan nga adda amaderdar ti puso, tatang. Anya, Manong Benji. Impatong palmon tibilin ko? Saan pa'y, madam? Kay bagbagay la idikalman. Kan ado tinakakumikuman ni sir. Saan mo takanayan na bambantayan na ka ni daddy ha? Kaya't mo nga ramidan tibilin ko? Ha? Kaya't mo wala saan? Kwa, madam. Anyat kayat mo ha? Tapno ramidan lang tibilin ko. Talaga ka di at ibagik ter arapa-apap? Ha? Madam, saan ko maa nakabababa ti panagkit-kita yung kanyak? Wala siyak tinababa ti pagkit-kita ha, Benji? Saan amabalin adi kagtungpal kanyak? Ta iti anyaman apamuspusan aramidak. Basta tinag kanyak ni Onesto. Sa milyon tinjayan ni Lisbeth kan ka tapno agawam ni Adelfa kanya Onesto, Benji. Nakala nagatanday ta. Oray agikat ka na driver. Sir, ada ka di panggapyo ang mangikat kanyak? Ada ka di imbagak nga ikatil ka. No, adan may sa milyon mo. Adan pagpuunam nga ginegosyo. Sir? Saan ka ngagkid daw iti sa balipay? Umdasen ti may sa milyon. Di mo kayat? Ano agbaligi ka ang mga agaw kanya Adelfa? Maasawa mo? Kan ada pa'y utang na imbaga na kami kan ni Lisbeth kan ka. Oh, anya si makunam. Nasapsapa ka anak kareeng ngam siya. Naggapuam. Adala na pan ko kinasarita. Saan ko anadanon? Saan ka no anagawit itirapi? Aseno? Ni kadihamen? Saan, tana? Saan yun nga amuan pa'y? Tanagilimat kayo kanyak. Ay, nasakit ka di tinakamukan niya. Patpatgan kayo unay, tatang. Diyak kumakayat na gulpot kada kayo. Maragsa ka na, kamakang patpatgan na. Adadaman na maragsakan na Adelfa. No iso ti pangibagamit ti dayta? Tatang. Saan magkadi nga umdas ti balikas? Tapno may parigna ti panangibatag mo ti may sartao. Nangruna iti anak mo. Nasaysaya ta marigna na dayta pamatag.
Noy, ati pakaragsakan ni Adelfa. Pakaragsakan kumamot. Amok ti kayat yu asawan. Kayat yu akanunungak ti patumpatag da Adelfa kan honesto. Siya, ti makapanagnak. Iti kinapudno. Ti ayan na yada. Nasing ba, no honesto? Ay ayatin na launa iti anak mo. Sapay ko ba? Tapod no daytang ipagpakayo. Victoria? Apay akitaan da kiti kasta, tata. Papa nakagdigusan. Ada papanan may kinibiner. Saan ka ka din na mamigat? Bueno, kaya't mula nga liglikan ti panagsarita yung nga gina. Apa man nanangag ko tinagsaritaan nyo kani Benji, kinasarita kadagos. Umdasen, ti may sa Emilio nagungkunana. Makapong tutak launay kini Manong Benji. Idi kinasaritak. Nagtungpal ko madagos. Sana kas Karina, agtutor ka kumalaeng. Kaya't ko ang makapagtignayan ni Manong Benji sakbay ang mapanunot da Adelfa kan honesto ti agkasar. Amo kaon karbengak amang lapad iti panagkasarda iti simpaan. No kuman nagbaligya ka ng sulisog kini honesto. Awan ko man ti problema ak. Puray masikugana ko na balasang. Daita, tisaan ko ang may palubos. Jak kayat ngagpas ngay kaabalasan. Dad, mabutin kayo? Asak ti agbayad kadagiti basbasol yung kadagiti babay? Puno nga ano, tinagbalin na babae iti biyag ko. Ngamsi ka lang, tinagbalin nga anak ko. Sapay ko ma, nagsasao kayo ti pudnotad. San kayo lakit iti ang mapakawan? Nanda kumaanak ko iti sa bali a babae. Hindi pa'y kumaanag pabigbig ah. Ngam nodan tumaduktalak. Imbaga ko na. San kayo ang mapakawan? Kinasarita yung mat ni Manong Benji. Di yung pa'y lang rot inyawat kan kuwan at may sa milyon. Tap na makapagtignayan. Nagsapan ng umawag ni Madam Margot. Kaslam mo ko na niya ti ibagana kanyak. Hello, Madam. Kumusta kan, Benji? Nasayat mo't, Madam. Katda kayo. Kumusta kayo, Mat? Apay akong kumustaan na? Aniya, ikayat mo asawan? Awan ti dakas na iti panang kumusta kada kayo, Madam. Nakaawag kayo, man. Amok ang kinasarita na kan Lisbeth. Nalain ka matgayam. Agasem. Tanobyam gayam ni Adelfa idi. Mas dawak nga rod, Madam. No kasanuan naman nyo dayta. Dayta di pagkunaam nga uray adda di ti Manila kat addo ti maamwag. Kat kinasarita na kakadin ni Lisbeth. Anya ti imbilin na ken ka. Oh, apay ngagsinay ka. Sige, Madam. Ada pa aramidak. Bye. Makamuditan. No makagura ni Madam Margot kanya. Nasapagay marimuar ni Mamang. Simbang pat ngagpaiso. Namagkasla kayat nakaliklikan nakasarita. Adda ka no masaba apa parandakan vener. Nga masana kayat ngay baga kanyak ti paparanda. Na pa ngayon baga no sa dino tinasapa na parang na itay. Anya? Marik na ka nasakit tinakam na iti panangilimad takeng kwa na ti may papani ti day taban agadil pa. Ay, mamigat kakit din. Wala daw ka ti trabaho. Ad-adadyak na pagsusurot ti panunot ko. Ha? Tapay mo? Adda ka butang kulaunay ang mapasamak. Kasanon numaduktalan na ti problema mikin ni Honesto. Mabuisit ak kini Benji. Inintip nakitin ti cellphone na. Kat kasarsaritak pa ila. Nilisbet ti isarunok nga awagan. Nagkagkat nga agsaw ni Benji. Saan na nga taakayat atong palan o nyaman ti imbilin ni Lisbeth kan kuwana? Dayta, agriringan ti cellphone ni Lisbeth. Hello, Tita Margot. Kumusta? Naragsaksakit di ti bigat mo, Lisbeth.
Kasla napagustuhan ka, idirabi. Sikati ka po na maragsakan. Katawaan ka pa ikit di. Nagpigsan ti pagkaak mo? Dayawat, ti kinalaing mo. No kasano ana amwa masigod anobyo ni Adelpa ni Manong Benji. Ngam, saan mo ana pakadaan? Ti kaandada Crystalline kin Mr. De Los Reyes dito'y Ilocos. Ano? Kan among kadi, anag kita dadadi kan Crystalline di kalman. Nagtita. Among pa yan, no, anyat inararamid da. Saan? Patayin kayo, amen! Makipagkita sa manan ni Sir Amir kay ni Mr. De Los Reyes sa Delfa. Dahil at inihawag kanya kay Crystalline. Amangan magmaymes sa akin di opisina itanghal daw. Nasingad kayo kadi ni Crystalline? Gapulahan kay ni Mr. De Los Reyes. San ka kung mga agimon? Kurso na dala una ni Sir Amir. Mas high profile pa ni Crystalline ngam ni Lisbeth. Damag ko, nga overprotected nila kay Sigmundo iti apo ko na. Amom amin na ita, ha? Adelfa, nabayagan nagtrabaho akin nila kay Sigmundo. Nasaya at nagsarita da. Tapno saan nga agatap ni Sir Amir. Apagpampanakal ko ni Mr. De Los Reyes. Awan plano kang agsubikan ko na. Honesto. Apay asan ka amangan? Buy-buya anak matlatan. Awan ganas ko amangan. Tsak pa naibos di kapek. Hindi ka di mamangmuti saan mo apakapangpanganan. Naibaglakit din ta napakadaak ti panangtong panakin ka. Inong tan nakakadipalaan. Saan kami nakita? Nasa Parimar. Sukunan ka di project set intun malem. Ipanaknak ko kinimamang mo. Anapod no ti panagayat ko ken ka. Amom ka di pagputput ngak. Numaamuan na ti problema iti relasyon ta. Ado ti mabalin na pagdamagan. Ni Camille, ni Manong Benji. Ado ti kontra iti inayat ta. Ngem saan ta arumok ma. Agpatinggan tumata dagitoy. Ket ragsak tungag na nayon ti katukad na. Tiningiting ko itay ni Mr. De Los Reyes. Kaslawan plano na amang pasublikan ni Honesto. Nasayat ba't mo kasta? Talaga ang makapasulisog ni Crystalline. Nakapimpintas. Nagpudaw. Nadlaw ko akit kita nakitay ni Mr. De Los Reyes. Oray man kit di makadlaw. Jak kabutang na jalakay. Sir, papanantayo pa'y kadi? Mabitlang, taawagak ni Mr. Garcia. No, aday ti project site. Ang damat na limawan. Ni Margot manan. Kaslasan na may pamay sa tinegosyo na. Hello? Awanan tayo tibain, Amir. Kunang nga taadyak maamuan ti kaadan Crystalline dita. Talaga nga dada kan Mr. De Los Reyes. Dandanin malpas ti processing plant. Ket mabalin nga agbayag dadtaoy. Kaya't mo, tayo ipulong ka kini Mr. De Los Reyes. Ipulong naglata. Kulam nga ta mabutengak. Nusip siputam amin agaraw ko. Amukmut amin ang mapaspasamakin ka. Aniya ti kayat mo asawan, Amir. No makiapat ti gagaram. Idepoy ko ng cellphone ko. Ang ganad ka, Margot. Makaalak tulat ta iti ebidensya. Kanang iti aramida. But nga nakit din ni Amir. Kasano ko maamaamuan na tagiti mapaspasamak kanya ka. Ang baknang ni Amir na ipapatay ng tupay day di Russell. Uray apo ko ti congressman. Saan ang nagbutay? Adagayam baraha iti day Cheng Amir. No saan ko ang mabalon? Uray siya akong timang patay kan kwama.
Kunak man, numabayag kayo itinagapuan nyo kini Viner. Nagapuan nyo ka day. Kunak tupay nga papada amin alalaki tatang. Awan ti mapagtalkan kadakwada. Pagarupan nga ta ni Adelfa at jak mamuan. Dayan niya. At sa bali a babae iti biyag ni Onesto. Makita tay jay alalaki. Isot itong patungpag. Awagak ni Adelfa. Ngamda kayo ti makisarita kan kuana. Urayam lang ko man na makasang pagdalag mo. Aday ta. Agriringan ti cellphone ni Adelfa. Adoy ti cellphone nyo. Urayan nyo asumumpat. Ayan niya lagad din ni Victoria. Di lang makapagtabtabal kan makaururay. Sino nga dati nakadamagan na ti Jay? Palsumad nga ro dati na ipadamag kang kuana. Ay, apoy Mamang. Ay, nawagan na ka ni Victoria. Ngamasyak ka no ti makisarita kan ka. Makabongbong daw ta si Mang Bad. Ay, yaka mo. Nulabsam tiyagsaw umaso. Kilabayang na di bungtot na. Ay, yak man na mo. No sino tinakadamagan na nga sa bali anobya ni Onesto. Palsumad nga ro, tinibadamag ang guana. Nilisbeth ko na kuma. Saan na ba'y matgagam mo? Ano, dangat na nagkinahanda? Dahil talang tisan ko nga mo. Ay, kaputi dahil taanabuan na. Kaslam mo ko. Noon niya ti sumaruno ama pasamak. Ama? Padaanan ti sumaruno ama pasamak. Ay, pag sinaan na kayo lagad di kini Onesto. Kalpasan ti pa nagsinami kini Benji. Itata na saraka kung tipod no amangayat kanya. Talaga ka di nga ipaidam ni mamang ti pagragsakan. Ay, apok. Sige, ama. Ituloy kong ti pa nagtrabaho. Sige. Agan anad ka dito. Saan mo na yung pampanunutan tinaybagak? Madadalang ta beauty. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga saan na ngayon ka ni Lisbeth? Kasano itan? Alam, urayan niya ti ibagbagana. Saan ko atong palan idakin ni Sir Amir? Nakasaganak iti anyaman akayat dang aramidan. Hello? Hello, Manong Benji. Nagbayag ka na sumungbat? Nagtignay ka? Oras pa ila ti pa nagtrabaho ni Adelpa, madam. Nung amay pa lang kami nasan pa lang ikatangid, Daddy. Ayan mo. Adak dito yung ti opisina. Or-orayak ni Sir Amir. Kat? Ni Onesto? Ada iti unag ti opisina. Ado ti aramidan na. Sige nga, Rodan. Yung bilbilangan ka, Manong Benji. Ay, initap na. Pangpangtaan nak ni Lisbeth. Ngam uray anya ti ibagbagan. Uray na bayagan, adyak kayan ayat ni Adelpa. Salak nibag. Nakasagkan ako man ang mapan na opisina. Kumiti dahil ka suot ko. Makapagtepel pa nga ta ni Onesto. Asaan ang masulisog kanya? Napukawan, tikanas ko. Makapabwisit na ti Jeff Benji. Awag at madlaangan ni Tita Margot. Iso ti pagpapong tutak. Teka, agon unin ti cellphone na. Oh, Lisbeth! Anya ti mawagam? Kaya't ka nga ro da kasarsarita, Tita Margot. Apay-paylaan. Kunan ni Amir, asaan kayo kano abibiyangan? Natiunan pa inidip na ti cellphone na. Si kagayam tinakamuan ni Mamang Camille. Maawatan ka. Saan ka kagura? Sa balila siguro tinagawatan na. O sige nga doon ha. Agrobatak mo tanya gawit.
Okay, bye. Honesto, Onya, naistoryam kan Camille? awan din limot ko kan kuana. Nasingad di pa nagkayami. Agtalakak kan ka. Ngam, nagbutang nga takin ni mamang. Mapantang Ruden. Sakti makamu makisarita kan kuana. Amangan na da makaidanon kini Lisbeth, di pa nagkuyog ta. Nakita kita yung agsarasarita damari con Mr. Garcia. Agi punong lakit ni. Ngem awan rumbang akabuteng ta, Adelfa. Sumrag kay ti kwartom, Adelfa. Dua kami lang iti daytoy alalaki ti agrim nisot. Uray da kayo amang. Saan kayo amakibiyang? Kabaalak dito yung Amadinong. Saan kayo madanagan? Ay, sige nga, Rod. Naganos ka, Honesto. Ipanagnak mo kini Victoria. Anapod no, di panagayat mo kini Adelfa. Sige. Tsak amuno niya ti impakpakan mo kini Tadang. Tana si nagtirig nanakan ka. Madlaw a pabor iti ayan-ayat yo iti anak ko. Nana Victoria, nagkariak ni Amadinong. Ajak baybayan ni Adelfa. Gamaan niya ti inaramid mo, ha? Agpapada kayo alalaki. Saan kayo amapmapnag iti maymay sa ababae? Nagbidot kayo iti dayta. Nila ang Adelfa ti ayayatak. Uray baknang ni Lisbeth. Jack kinayat. Baknang pay gayam ti babae nga agmamauyong kan ka. Anya jay ko nam? Lisbeth? Kayat mo asawan. Ti anak ti akin kukway ti kumpanya. Isungag paiso, Nana. Jack ni namnama. Agayat gayam kanyak. Kat no nasapsapa ko maanamuam. Saan mo nga inayat niya, Adelfa? Agpada kayo iti lalaki nga inayat ko. Napatpatagkan ko na ti panagpabak ng tapno na wayang agpapas iti na duma-duma a babae. Ni Adelfa lang inayat ko, Nana. Napudno akiti anak yo. Jack kaya tapasakitan. Tasak ti ad-ad nga gliday. Awan ti panagtalag ko kada kayo anak daki. Kaya't kung agsina kayo kini Adelfa. Anya? Amo ka baybay am tumitlaan ti anak ko. Papanan na asaan ka masulisog iti kwarta kan iti kinapintas ni Lisbeth. Jack ipalubos nga agsina kami kan Adelfa. Irupir ko ti inayat mi, Nana. Pumanaw kan! Saan ka akayat akasarita pa'y honest? Adaywam ti anak ko! Maawatam! Adelfa! Agsubli ka! Oh, saan na kun nga intal talaga? Nakarawar lang arudan ni Honesto. Kinamakam na pailang. Anya launay di kamatan na itiday. Jay alalaki! Palubos mo na, Adelfa. Akasarita na di kaya nayat na. Saan ka kumangagbalay na natangkan launa iti puso na? Isuwa natangkan tinakam ni Adelfa. Tapi nanuy-nuyan yu tatang. Awan sa bale. At inarigagayak no saan. At ipagragsakan ti apok. Masirib. Kan addaan iti umnong edad na Adelfa. Amunan tinasaya at kandakas para kang kuana, Victoria. Naskan amayadayok ni Adelfa kini Honesto. Nunaskan ngagsubliak iti Australia. Kat ikuyog ko ni Adelfa. Aramidag tatang. At adaman ni Dan. Asaan nga umanugot? Abay, Victoria. Talaga ka di asaan mo akayat? Ngagragsak ta anak mo? Amok abaybay ang tumatlaang ni Honesto. Awan pulos pa nagtalag ko kadagiti lalaki. Anya manan na ito nga aramidam iha. Hindi pala nga paupawilan ka nga ginom itinasangar. Nasaysaya at paikit din namatayak, Dad. Saan? Apay ka di manan? May sapay ni Manong Benji. Kakurkurak. Tinawatan ti may sa milyon. Anat kayat na, ipaay ko kankuan na ti bagik. Anya ka nila ito na mapampanunot mo. Saan ang napatag tinayaw mo? Gapoy ti panagmauyong mo kani Honesto. Kakurat at kaya man. Saan nga umno na ito yung aramidam? Doon niya laditan ti mapampanunot mo. Sumardang kan nga gininom.
kasaritak tumanan ni Benji. Nasken, atong palin la. Ay, lim-lim tegen daging timatam iti kasasangit mo. Rabin, amangan magkakapsot kasumbrag inton bigat, tanabuyatang ka. Diya ko nakamakam ni Onesto. Amang, San nakakadi nginawagan? inawagan nak. Ngam, kinunagkan kwa na ngayon ton bigat langan nga agsarita ka ni. Langag ko amin na nagsaritaan da ni Mama. Apo, Ipagsakitan lang unay tinagam ko. Saan nakakayat akasarita ni Mamang? Kaya't nakapapasa. ay, nasaysayat. Nasaan kayo ba lang agsarita? Kundi mamang ba? Ada dalang masaktan ka. Amang, talaga ka diya saan nakapatpatgan ni Mamang? Ipahidam na ba'y ti pagreksa? Abartak manan ti anak ko'y tirabi. Talaga, apag mamauyungan na launan niyo, Nesto. Oh, tilar aramidan nan. Sir, lading itik nga ibaga kada kayo. Saan ka makasidag kini Adelfa? Simangpat ngamin ni Mamang na. Anya, Naturay ni Nana Victoria. Pinilit na kami idi. A pinagsina. Victoria ko nam. Diyak kaya't nga iramraman na ni nanang ko, sir. Isong agpagpakasyak kada kayo. Makamu ka. Uray anya pamuspusan. Masapol ngagtungpal ni Onesto kani Lisbeth. Insardin ko pala ti kotse. Tapno makapagsarita ta na saya at Adelfa. Amo, diyak maawatan ni Nana Victoria. Kayat ko nga irupir ti ayan-ayat ta. Ngem kayat na ta apag sinaan. Maragsakan lakit ni Lisbeth. Numamo na dahito ay Onesto. Uray anya ti aramidin ni Lisbeth. Diyak pulos maayat. Adayo ti nagdumaan nyo. Ngam, nakasagana ka nung agbali yun. Anya ti kayat masawen. Nabanugan ti puso ko, Onesto. Nabanog akong ngagsangsakit. Kaya't ko nitagin na. Sumukukan kasta ka di. Ipalubos mo aya dayo na ka ni Mamang mo kanya. Sumurot ka kenkwanan og sumbi di Australia. Tsaka mo. Mariribukan na klaunay. Naguguran ti pusok. Sumarbin kan kagsang sangit. Itulnog kan. Amang ano addan ni Sir Amir iti opisina na. Ket agatap pa no awanak. Amang ano isod na ito umawag kan ka. Dumasaga ko. Mabitla. Kasalitak ni Sir Amir. Hello, sir. Aglablabas kan, Onesto. Amok, agadwam ni Adelfa. Kwa, sir? Saan ka makasao tapudno ti kunak? Inted ko ti kotse. Tapno ada pagluganam may papani ti trabahom. Ngam sana mabalin nga usarem iti personal abanag. Sige, sir. Amok to naman minsan. Lading itat launay. May sapay dayjay at Dominic. No kaano akasapulak? Saan nakasumpatan? Uno, aday ti sidong ti sabali a babae. Saan amabalin? Nalpasan anay lawan kankwana. Adang ang kapsutak. Gapot jak malapdat tagpungtot. Anya na ito yun na marikrik na. Agpakuyog ako iti doktor kini Dominic. Naninjak kabalan ti bumangon. Sa ita ka sa bulak. Nidang isublat ko ang awagan. Ang mga noam muna taayan dayjay ado. Gumata nga kiti baro alugan ko. Tapno adda aramatak no kasta nga agpasyar kami kini Adelfa. Makamon no panunutan na si Ramir.
Nagpampanakalakin ko na. Jak ipalubos at ikalintagan na ti masurat. Hi, Honesto. Nagkiting ti kawas ni Lisbeth. Nakaingingpis. Oh, Talaga kaya't nakasulisugan. kita anak matlatan. Ni Daddy. Itay pa apimanaw dakin ni Benji, Lisbeth. Kastagayam. Mapanak pa iti private room ni Dad. Nakadano na kun dito'y project site apang opisinaan ni Adelfa, Honesto. Awanan ka iti pain. Ad-adamanan akagkura ka. Lupod no ngay ayatam ti anak ko. Saan mo ko mga ipalubos nga irurumanda? Nana Victoria, may saak lang ang empleyado. Kaya saan nga iniruruman ni Sir Amir ni Adelfa? Kaya't nila nga iliklik ti imay ni Lisbeth kadag iti tao. Yawid ko ni Adelfa. Ipanaw ko langan. Tapno saan kayon nga kita pa Ma'am? Bakit ka lang panditi ko si Benji? Kasaritak na ni Adelfa. Kura ka, Honesto. Tsak maaklon da ito'y anamay antakin ni Adelfa. Sika? Ramiro Rodriguez. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manipod na di kala at adli mo pa nagpakitan kanya. Nasurukan na 20 atawan tinapalabas. Kasla saan na nagbaliw tilangam. Saan atay tatikayat ko abang ka, Ramiro Rodriguez? Papaya makagura ka kanyak. Awan ng buk abasol ko ka. Napaglan ka man ang linaw. Kakurak na ito yung aldaw apan nakakita ka. Talaga saan ka amaawatan? Tsak naman nga kita ta dito'y. Kaya't ko lang kumakasarita ni Adelfa. Sige, panawan kan. Anya talaga tirantam dito'y, Victoria. Agkalma ka kuma. Kaya't ka akasarita. At kayat ko alawlawagan. Awan tirumbang apagsaritaan ta. Titakan! Nagdardarasa na pimanaw ni Victoria. Kagura na klaunay. Malagip kon. Isulakit di tinakitak idi. Iti igid ti baybay. Agamam mo damamangkin na Sir Amir. Kasano? Siyak lakit titiranta ni Mamang. Hanggang pimanaw matan. Kasta unay apa nagtimpayog. Anya di kaya tasawan da ito yung marikliknak. Adelfa, kumusta ka dito Nasayat mat, sir. Sigurado ka kadi iti dayta? Sir? Amok kayat mo ti makasubling ang trabaho ay opisina. Andakin ka titulbag. Anya ti kaya yung asawan, sir? Uray jakon ibuksilan. Masirip ka? Panunuta man ang bagti amin. Mabalin ko nga ito ti sweldom. Uno, dutukan ka. Amang imaton iti pabrika. Onya, Adelfa. Papaggasam tilugan, Vener. Kaya't ko ang makasublitan ni Chipalay. Saan ang mapalin ang makamakam na kami tayo siya lalaki? Mga no na ipakan ni Adelfa kin ni Ramiro. Asyak tinana. Saan ang mapalinda ito'y? Nakalagip kayong imawag, Mami. Kasla sanda kakailiw ang makita? Anya? Nagtulagan niya di asawa yung Amerikano nga laendak dito Amerika? Kat ditan ti pagtuluyak nga agadal? Saan?
Diyan ko man nugot. Naday talang ti bagayo kanyak. Sandak na kuman nginaw awagan. Dad, amuyo ka din o sino ti mawag kanyak? Ni Mami Loribel. Akasa kaya't nakaalaan ni di Amerika? Anya? Ay, rayak lang nagigtot di tayo rilag-lagayan akon. Kung naglagid din no, na disgrasya. Naipigsala ni Vinerti nagpreno, tatag. Ay, kung nagman no sinukon mo ni Adelfa, saan mo matagad Nakadano na kun ijay. Ngamsaan ako na nagtuloy. Kapo iti pan nakakita iti dayjay alalaki. Ha? Nasino alalaki? Tsak ninamnama nga isugayam ti akin kuko ay ti kumpanya apag trabahuan ni Adelfa. Kat iruruman na pa yan. Nung nasapsapal ako maanaduktalak. Kat pinilit ko iti ni Adelfa sumurot kanyak iti Australia. Tatag. Adelfa, nadlaw ko nga pa kariribukan. Isong inawis ka dito igit ti baypay. Tapno makapagwayas tang agsarita. Imay ni Sir Amir iti pangopisina kiti project site. Ada kayat na mapasama. Anya day jay? Ada ka no kanyak titulbat. No kahit ka makasubliak ang hagopisina. May nga to ka no ti sweldo. Wano, siyak to ti posgan na amang tarawidwid iti pabrika. Napintas dito ajaya na ken ka. Talken na ti kabaalam. Wano, kaya't nakapasuksukan. Amo ka kayat na makisina. Tapno nawaya kayon kini Lisbeth. Dahil tama ti pampananutek. Kanya nga ron ti panggading mo. Rumbang ka di asalutsudang kanyak tayo ta honesto. Amum na niya tiriknak. Kasi ka lang tinakasaraka kiti panagayan. Kaibatugan di biyag ko iti panakapukaw ko kan ka. Pakawanan na ka, Delfa. Diyak kaya tapasaktan ka. Saan ka kumagagsangit? Masakit anak lahonay, honesto. Kasi na nagbasit ipanagkita dagit ipabaknang kada tayo anak kurapay. Ti amuda kat magatang ti ayad kang kinaragsak. Napatid ni Lisbeth ka ni Sir Amir. Aramidan na amin na pamuspusan. Tapno agragsak ni Lisbeth. Di na mo nga dagaya masaktan. Masya na kini Lisbeth. Siya kad ada masakitan. No yung sakripisyo ka. Tatan. Pesim rekay dito silad ko. Ada ka di bagayo kanya. Simangpat ka din ni Adelfa. Ay, ewan bay. Ada kayat ko malawlawagan anak ko. Nariknak dinakarwaguram kini Mr. Rodriguez. Nasakit tinakam ko iti panangirarumanda kini Adelfa. Akasam, na pinagparanda nakakaasi iti agda maatrapaho na. Ay, masakitan na. Masaktan mo niya, Delva. Apay kumaadyak masakitan. No masaksakitan ti anak mo, tatang. Nagkurangak lang ata iti panangiparik na. Ngam dito'y pusok. Patpat kaklaunay ni Adelfa. Gapot nagtarak kan lasag ko. Nupay. Iso ti pakakit kitaak iti panagbintot ko. Agparparik na kaniyak. Ada nadagdag sa nagapuna. Nakaguram ni Ramiro Rodriguez Wino Amer. Anya ko ma, tatang. Sika, di makasungbat iti dayta sa lunsod mo, anak ko. Naundayo na yan na panahon. Ngayon limod mo. Nananayan na balasang na, Delfa. Rumwar kayon dito silad ko.
baliktad. Saan mo aliklikan na pagsaritaan di amin? Karbengan naman mo na pa. No sino ti amana? Ken pakariknaan na di pamatag. Dimbakal ni Adelfa, asaan na anadan na anti amana. Ibagayo kin ni Adelfa, agikatan iti trabaho na. Ha? Sumurot kanya iti panagsublik Ay. di Australia. Siyang kadakulit mo dayta. Imbagak madking ka. Urayan niya der aramidam Victoria. Saan na sumurot ni Adelfa? Anay ko, kasla tiyakon maituran tiyot. Nakakatkat. Inulit ko pa iti nagtumar iti agas nga inreseta ti doktor. Diyak maklunda ito. No apay anay law anak kini Dominic. Saan ay kang parang kanyak? Diyak pa yan maawagan. Kaya't ko ti maturog. Sa anak apaturugan da ito'y amarikrik na. Ganay ko. Papayarin mo kayo pailangan, madam. Rabiin. Adalaan kaya't ko adamagan kan ka manong Benji. Anyat mapaspasama ka ni daddy, ha? Kasla, jak maawatan ti kayat yung asawan, Awan silserbi makasarsarita. Makasurunak ka ni daddy. Kaslawan bibiyang naure ala anak ni mami di Amerika. Kasta ka di. Amang ano na bannog laang, madam. Ikat lang, oh. Ikat tulaang. Kasarita ka na yung bad. Hindi ko mapay. Ngay bagak kang kada ito yapo. Kaya't ni mamam, nagikat ka ti trabaho. Kat sumurot ka kano di Australia. Anya? Ne, kunak mo sana niya agsubli di Australia. Ay, yak maawatan. No niya ti mapaspasamak kan ni mamang mo. Kalata nagbaliw ti bangadeng na. Ewan gayam, nakitam, hindi maigi pagtrabaham. Wan amang, ngam, mas dawag ta sana nagtuloy. Ngam, nakita ka nagsarita da ni Sir Amir. Siya nakayat ni mamang mo amam daytoy. Saan ka de Aramero Rodriguez tipod no anagaan takin ko kay ti kumpanya apag trabaho am. Agam mamuda ka ni mamang mo. Kat nakaru di gora na. Itay pa'y awagak ni Margot. Ngam saan nakasungsungbatan. Basta mariribo ka naklaunay. Iso ti pagpupungtotak no kaskasano. Amir! Apay nga itala nga sumungbat ka. Kariring mo ka di palang. Juan, taladawak anak kari. Gapo, tanabartag ka manan. Mabaybay amon tinigosyom. Pagkunaam iti dayta. Uray adda ak dito Ilocos. Adda pan nakamatak amang sipsipot iti amin nagaraw mo. Masansan ka no ang nakarikap ti butik. Dinanon na ka ni mamang mo iti pagtrabaho am tapnuyawin na kakuma. Hindi agawid. Isan na kamuta kadwa. San adimano diti pangopisina ak amang? Ang nakita ti panagsarita da ni Sir Amir. Kaslagap ang muda. Agam mamuda. Inaklon ni mamang muda ita. Ngamusan na akayat ngay baga. Nukasan no anagam ang muda. Agtip-tipayo ak manan. Kasaritag to na yung bagintong rumwar ti kwarto na. Sige amang, mapanakpag digos. Awang gayam. Imbelin na. Asan ka na sumbrag iti trabaho? Saan ang mabalin amang? Diyak nakapagpakada ni Sir Amir. Dahil tama ti problema. Kinasarita nak ngamin. Tanya ti imbaga na. Saan ang indiretso nga imbaga? Ngam, maawatak ti kayat na asawan. Asyak ka no ti tulbat. Tap na makasubliak di opisina. Maingato pa iti sweldo. Wano,
Siyakto ti dutukan na amang tarawidwid iti pabrika. Paborika? Ngam ti kasukat na. Makisina akin ni Onesto. Ay, apo, kanabindas ka si kamay. Nadagsan law na iti parikod mo. Namaktakkel ti atap ko nga damadingar aramida ni Margot. Nagado ti problema. Mariknak nga agpada da Adelfa ken Onesto ang makipinatangkan kanya. Talaga nga inayat da. Jack Maclon, ani Lisbeth Jagbalin ang nakakaasi. Oo. Malagip ko ni Victoria. Nakaro, tigura na kanya. Oh, saan ang nagpakada kanya kini? Sinapol ko. Benji. Malagip ko. Nakita kayo ka ni Lisbeth idirabing agsarsarita. Adda dinamag na maipanggap kada kayo, sir. Kaslaawan ka no bibiyang nyo. Ure alaan ni mami na ija Amerika. May sapay na jaya babae. Ita lang ti panagpadlaw na kanya. Sa anak nga umanugot iti kayat na ang mapasamak. Talaga asan nakakaypasumpatan ni Dominic. May samot day jay adak. Plight na kano ita amapan ni Jay Cebu. Kalpasan ti panagpasyar na Ijebu. Agdiretsyon to kanon Ijay Lawa. Di pa'y agkita dan kan ni Amir. Saan amabalin? Ang asino ti pakamamuan ni Amir iti mapaspasamak kanya. Saan ang amaputang nalpas maglaangan abinay pa'y anak. Kaday chay mat at Dominica. Balaagak. Nakasagana ak amang payat iti mangpatay kankwana. Wano siya kung timang patay kankwana. Tauray doa kaming amata. Nangag ko tinagsaritaan da Adelfa kantatang. Takita kayam ni Adelfa ti panagsarita mi kin ni Ramiro. Naskan ama ipanaw ko ni Adelfa. Victoria! Saan aksamad ang makaliklik kini tatang. Sumrag kayo! Sana nakatrangka dayta? Ay, nurimwar ka kumaytay. Tapno makapagsarita kayo nga gina. Saan nyo ka di nga imbagat imbilin ko kankwana? Imbagak nga makasangit. Ay ayatin na una ni Onisto. Saan na kayat nga ginadayo da? Saan ang mabalin at dinaktumpalan tatang? Awan laban na kadagiti babaknang. Irurumandalaang iti kamaudyanan. Ibati ni Onesto nga agsagsagapa. Napatagla ka diti ibaga kanyak ni Sir Amir. Saan na kayat amangag ni Emily ti pagsalitaan mi. Iso ay pinaayaban na kiti private room na. Onesto, at kayat ko damagan ka nila. Anya tinagan ti ina ni Adelfa. Victoria, sir. Anya? Victoria. Dokasta. Agam-am mo da ka ni Benji. Uwan, sir. Naibagan samat kada kayo ni Madam Margot. Asigod nga agnobyo da Adelfa kan Benji. Agyaman na, Onesto. Di ko mga rod Benji tinagdamagak. Sir, ni Benji ti adda ang makaam-am mo kadagiti agina. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.